Je vais maintenant vous parler de quelques oiseaux siffleurs. Parmi les oiseaux qui chantent, je me souviens avoir eu énormément de difficultés au début à distinguer le chant du merle de celui du rouge-gorge. Si aujourd'hui je ne comprends pas comment je ne pouvais pas entendre à quel point ils sont différents, c'est parce qu'à force d'écouter les chants d'oiseaux, mon cerveau s'est constitué une sorte de grande armoire de rangement et parvient à classer chaque chant dans un tiroir bien spécifique. Rien de tel pour retenir un chant que de lui donner un maximum de critères et d'adjectifs. Commençons par le chant du merle noir. Le merle noir a un chant bien sonore, flûté, assez posé, qui se termine par quelques notes moins pures que le reste. Ça n'en reste pas moins un chant très agréable à écouter. Le rouge-gorge a un chant beaucoup plus rapide et nerveux, constitué de notes aiguës, tantôt courtes, tantôt longues, et dont le rythme varie. Tout comme le merle noir, il est généralement parmi les premiers à chanter au petit matin et les derniers le soir. Si on ne l'entend plus actuellement, c'est parce qu'elle est partie en migration. Mais la fauvette à tête noire a un chant qui pourrait être caractérisé en deux temps. Assez complexe, la première partie semble assez brouillon et laisse place à une seconde partie qui monte en intensité et est de plus en plus claire. Chaque note, à la fin, peut être dissociée de celle qui la précède. Le chant de la grive musicienne se retrouve dans les mêmes tons que celui du merle noir. Les notes sont claires et puissantes. Le chant est cependant très facilement identifiable car la grive produit quelques notes qu'elle répète à plusieurs reprises avant de passer à un autre groupe de notes qu'elle répétera à nouveau.